こんにちは、ヨッキーさんです。Hello, I'm Yoki. 今回は筆もエアブラシも使わずに簡単な透け塗装をしていきます。This time, I will use an easy transparent painting without using a brush or airbrush. 5等分の花嫁の中野一花さんが着ている白いシャツを加工していきます。I will process the white shirt worn by Ichika Nakano from the Quintessential Quintuplets. このフィギュアの肌はいい感じなので、白いシャツだけ加工していきます。The skin on this figure looks good, so I will only work on the white shirt. ウェザリングマスターのアイボリーを肌が触れていそうな部分に塗ります。Apply the ivory of Weathering Master to the areas where the skin will touch. 胸の上半分や腹筋の一部、肩甲骨やお尻の周りだけ塗るイメージです。Color only the top half of the chest, some of the abs, shoulder blades, and buttocks. 間違って塗ってしまった部分はメラミンスポンジでこすれば簡単に消えます。You can easily wipe off any misapplied areas by rubbing with a melamine sponge. シャツのシワや布が重なる部分は透けにくいので白いままにします。Leave the creases and overlapping parts of the shirt white as they are difficult to see through. ウェザリングマスターの代わりにメイク用品や削ったパステルでもできます。Instead of Weathering Master, you can also use makeup products and sharpened pastels. 物足りなければ追加すれば良いので、薄めに塗るのがポイントです。If it's not enough, you can add more. So the point is to apply it thinly. パウダーをこすったり、伸ばしたり、叩いたりして濃淡をつけましょう。Rub, spread, and pat the powder to create shades. シャツの背中側は肌に触れている肩やお尻の周りだけ色をつけます。On the back side of the shirt, color only around the shoulders and buttocks where it touches the skin. 仕上がったら、艶消しトップコートを吹きつけてパウダーを固定しましょう。When you are finished, spray the matte top coat to fix the powder. トップコートが乾いてしまえば、指で触っても大丈夫になります。Once the top coat is dry, you can touch it with your fingers. これだけじゃ物足りないって人は、ちょっとだけ胸に手を加えてみましょう。If that's not enough for you, let's add some details to her breasts. UV レジンと爪楊枝を使って胸の頂点に小さな祠を立てます。Build a small shrine at the top of the chest using UV resin and a toothpick. 好きな形の可愛い祠が作れたら光を当てて固めましょう。Once you have created a small shrine in the shape you like, let's harden it with light. 固まったレジンの上に改めてウェザリングマスターを塗っていきます。On top of the hardened resin, apply more Weathering Master. 周りと同じアイボリーでもいいし、少しピーチを混ぜても可愛くなります。You can paint it with the same ivory as before, or mix it with a little peach for a cute look. この方法は下着の透け塗装や髪の毛のディティールアップにも応用できます。This method can also be applied to transparent painting of underwear and detail up of hair. 私や師匠の作品を紹介するので、後で見て参考にしてみてください。I will introduce the works of me and my master, Mr. Zakoshi, so please look at them later and use them as a reference. 思っているより簡単にできるので、ぜひ実際に試してみてください。It's easier than you think, so give it a try. 実際にやってみた感想だとか、コツを知ってたらコメントくださいね。If you have any tips or impressions that you actually tried, please comment. ということで、最後までご覧いただきありがとうございました。
よかったらまた来てくださいね。待ってます。So, thank you for watching this video. If you find it helpful, please share it with your friends.